Siyempre sa segundo distrito, Pading Alarmario, Ads Galero, Joshua Bino. Sa Manibela, Henry Mata, ang mata sa kalsada. Siyempre naganginot dyan sa news team, man sa muyang field, sabi ni da Field Commander. Field Commander, Chief Reporter Pading Jimmy Nasalita. Sa Control Technical sa AM Band, Pading Nal Baldo para po sa samuyang broadcast sa Traditional Radio Region-wide. Kumusta dyan sa mga taga-Catanduanes? Maray na aldaw, lalong-lalo na dyan kay Gobernador Boboy Kua. Buda sa imong tugang kay Vice Gobernador Peter Boste Kua. And sa bilog ng mga parantabay niya to dyan sa Catanduanes. Sa kuyang mother dear, si Mama Unding. Maray na agad-tabi sa imo Mama Unding. Dyan man sa Karamuran, kumusta na po kamo dyan? Sundo kitang 10:30, Tingugan Banwaan sa newsroom. Adagos po ang pag-arantabay, tanganing maaraman niya to. Na sumada kan mga nagbuburotwang istorya, lokal, siyempre pag-abang kan mga detalyes national, international. Walang lusot po yan dyan, nangingenot. The ever versatile, the man for all seasons, pag-abot po sa Bareta. News Director Mardela. Ang sadit sana, pero tian. Katuwang dyan ang team sa newsroom. Team Newsroom. Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Sa social media platform, Jimus Barrios. Katabang man yan, nagtatabang man si Nicole Ann Gloriani. Saan ka pa? DCGB na. Siyempre sa IT, may broadcast man po kita baga worldwide, netwide. Yan na nahihiling nindo tabi sa Facebook, DCGB News Online, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Yaon dyan si Tricia Marilitana, asin si Richard Astor. Ako mampan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Mading Veni Banta, maray na aga. Kumusta man si kompadreng Jerry Banta diyan sa indong lugar. Ano tabi? Nagfiesta baga day lama ko nakapasyar pala diyan. Nalipngan ko tabi. Dahil balita mga rin, masurpresa na sana kami magbisita diyan ni kompadreng Jim Musa diyan sa Fidel Sortida. Yan tabi ha. Good morning. Gari yaon na sa asyenda si kompadreng Jerry. Ano lamang ang produkto na dyan mading Veni. Igo barang dyanin pwedeng matimo-timo na. Kumusta na suaki pa lang kainin ni Pading Jerry. Sagkod ni Bading Veni. Iyo ang manager dyan sa Hotel St. Elise. Manager ni Congressman Saldico, yugun muan, Mading Veni. So, iyon pinangaki ko baya. Bako gari, bako nagkatangudan man sa nagit. Bari, nagrelingaw ko na sa mga pinangaki ko, dahil lama ko nagre-regalo. Iyo ang manager dyan sa Hotel St. Elise, sa Centro Can, Legazpi. Gunmuan Mading Veni Buda Pading Jerry. Puwerte ka mo pala dyan kung pag-isipo na makapasyar ka mo dyan sa Hotel St. Elise. Daing problema. Yaon so sa indong aki. Iyo ang manager. Gunmuan manager ka kan sarong pamusong hotel St. Elise. Yan. Sige. Dire-diretso nakita kan sa tuyang mga pag-orestorya. Ang numero ko tabi 0961-759-0888 sa Smart, as in 0926-0156-020 sa Globe, ha? Sige, may mga pa-follow upong kita, single pipang mga temas na dapat niya itong pag-uri-restoryahan digdi po sa Tingugan
banwaan. Sige, inutunta na ini na nagapara harapot tabi. Manunungod duman sa sabi, Hunyo 13, nagpapara beripikar sa tuya kan istorya, humapot man itong sitwasyon baga ni Alcalde G. na Rosal, and ipinaluas na status quo ante order kan Korte Suprema. Tabi, halat-halatong talang po, halat-halatong talang ta, dainindakul na question ka iyan. In fact, grupo ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., dating congressman kan ako Bicol, ngunyan siya ng executive director, automatic na nagpairarom po sa wisdom kan sa tuyang lahi, kan sa tuyang lay, nagpairarom po sa rule of law. Ang sabi niya baga, respetado mi ang desisyon na iyan kan sarong maestrado po kan Korte Suprema, si Justice Senior Associate Justice Marvic Leonen. Yan, ex parte na nagpaluwas kan desisyon kan status quo ante order. So daibaga nahiling nido daining dakul na ribo coming from the group man ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. ta irerespeto daining kung ano pa man na pagkontra, daining kung ano pa man na pagduda sa naging desisyon. Being an officer of the court, sarong abogado baga si Congressman Pido Garbin Jr., sarong abogado, ang mga abogado baga, mga officer of the courts iyan, parte sindakan patupad kan batas, encourage sa publiko na magsunod sa anuman na desisyon kan anuman na korte, automatic minarespetar sindaka iyan. Now, daiba ganin na, daining barikada, dainin mga placards na kung ano-ano na nag-aakusar na bakal sa Korte Suprema. Coming from them, po tabi, but complete, total submission and respect to the rule of law. Yan, so grupo ni Congressman Pido Garbin. Sa grupo naman ni Alcalde G. Rosal, they are hoping na pag-abot po kan June 13, tibaad lamang makapaluwas na ni na desisyon ang Korte Suprema and Bank. Daita baga isi kung itong status quo ante order ikakwas o ipapawarang bisa or isusustain kan ang bank. So the group also of Mayor G. Rosal is hoping na pag-abot kan June 13 makalendar na yan and tukaron tulus-tulus man and makapagpaluwas ning desisyon either pabor sa grupo ninda or dispabor sa grupo nara Congressman Pido Garbin or pabor sa grupo nara Congressman Garbin, dispabor sa grupo nara Mayor G. Daitatabi pa yan isi. Only the justices, ang mga maestrado po kan Korte Suprema ang nakakaisi kayan, and we have to wait for their wisdom of law tabi. Daita sabot kung uuyunan kan kabilugan kan mga maestrado kan Korte Suprema sa ipinaluwas na desisyon ni Senior Associate Justice Marvic Leonen na nagpaluwas nin status quo ante order. Gustong sabihon, daing hiriruan tabi, iyon ang kangkaan, iyon ang efekto, daing hiriruan dyan kang una tabi Mayor G. And we do not know kung sagkod no arin po iyan, open-ended yan open-ended baga ni status quo na ipigtatao kan Korte Suprema. Day po yan yung lifespan. It all depends sa wisdom kan sa tuyang mga maestrado kung iyan ididiretso ninda or isa sa gilid. Yan. If ever tabi, what is interesting enough in here na sa tuyang pagsubaybayan is kung ano ang magiging desisyon kan Korte Suprema. Taigwa ini ang anuman na desisyon na ipapaluwas ninda ngapit na panahon, if ever, halimbawa bagaman agad sa June 13, iyutulos ang tukaron kan Supreme Court. Kung iyutulos ang tukaron, daita isi yan. Kaya sabi tanang nga ni, open-ended ang status quo ante order. Sagkod na day po yan ipigigilid kang Korte Suprema, yaon po sa Mayor G nagtutukaw sa pwesto. It may be months, it may be years, baka sagkod election pa. Depende po nga ni. Depende sa magiging hiro man ka na mga maestrado an bangkang Korte Suprema ta bako man sa nabagaiyan an pinagdadangog din ng mga kaso. Dakulon tabi. Yan, so hahalaton taya na it is very interesting to note na kung anon maging desisyon po kang Korte Suprema, makakaukod kita dumanin marhay.
Kung ano man ang desisyon kang Korte Suprema, halimbawa baga, taan nangyari baga ngunyan, kan ipinaluwas so status quo ante order, so desisyon mo na kan COMELEC and Bank na mamando na mag-convene na so electoral board, as in iproklamar si Congressman Pido Garbin Jr. dati bilang alkalde, and suguo na so DILG na implementar iyan, deingo na po iyan naging efektibo. That is the legal effect kan ilinuwas so status quo ante order. Deingo na po iyan pwedeng i-implementar kan COMELEC because of the decision kan ex parte kan Supreme Court na magkaigong ning status quo ante order. Deng hiriruan. But it is also worthy to note na dai po nin ano man na sinabi ang Korte Suprema manunungod mismo sa desisyon kan COMELEC and Bank. Dai sinda nagtukar ka ito. Dai nagtaram na salaan sa indong desisyon. Dai yan ipagpasunod. Dai po ning tinaram kaan ang Korte Suprema. Dai ning itinaram kaan si Associate Justice o kaya Senior Associate Justice Marvic Leonen. Dai po nagtaram kaan. They never touch into the effectivity o kaya itong validity kan desisyon kan COMELEC. Dai po. Dai sinda nagtukar ka yan. An sa indasan ng tukar is, iyon na nga nito, daingo na yan, igong na ng status quo ante order. And legally and effectively, maipapasunod so desisyon kan COMELEC and Bank. And ansaro sa pagmamando ninda, magsumitir ka mo, ambos lados, kan sa indong mga dokumentos, kan sa indong mga gabos na mga ebidensyas, tanganing pag-adalan, an manunungod sa bagay na iyan. Never has been mentioned duman sa desisyon kan finality kan decision po kan COMELEC. So the finality of the decision of the COMELEC and Bank stays valid po ito for all legal intents and purposes. Day po ito pinaggilid kan Korte Suprema. Nothing has been mentioned about itabi. Lamang so effectivity ka ito ang pinugulan mo na kan Korte Suprema because of the status quo ante order. So day mo na ito maipapautob. Day mo na ito tabi mai-implementar, kaya day nang hiriruan. Iyan po tabi. So it is worth it to note, and interesting enough, halimbawa kun halimbawa baga tamabalik na sa Hunyo 13 baga sa Korte Suprema, magayuno na pag-adalan ta o halaton ta kung anong magiging desisyon kayan ta. It has a bearing, igwa po inin epekto sa mga masunod na kondukta ning eleksyon digdi sa bako sa nasa Legazpi, Budas Albay, kundi sa bilog na Pilipinas. Yan. Kung ano po ang magiging desisyon ka na Korte Suprema manungod sa na yan. Question na ipinagre-raise sa inda manungod digdi sa protestang ini o kaya sa kasong ini nara Mayor G, bud nara Governor Noel sa COMELEC. Yan. Natata, it is worth it to note, and it is worth it na kaabang-abang, kumbaga magayuno na abangan ta ang pelikula ang susunod na kabanata, because kung magdesisyon ang Korte Suprema, makakaukod kita duman kung adong baga mananggad. Ta sa grupo ni Mayor G, budanara Governor Noel, an sa inda bagang tindog, so sa indang legal team, an sa indang tindog, an sa indang contention in the case at bar is, ito bagang supag gastos kan kwarta kan gobyerno during election period, ang sa indang contention is ito continuing program sana ito, and dapat na exempted na ito duman sa pagkuanin certificate of exemption sa COMELEC na pag election period baga lalo na pagkarampanyahan, ang mandato baga kan COMELEC susog sa Omnibus Election Code, dai ka mo maggastos ning kwarta kan gobyerno unless na maghagad ka mo ning exemption. Yan. Sa grupo na Mayor Rosal Caito, now Governor, and na Mayor G, igo baga sinang pig-distribute na kwarta baga sa mga ayuda, and the time pandemic pa ito, talagang kaipuan tabangan sa mga sektores kan sosyudad na nangangaipo. Dahil sinda kaito nakakuha ng exemption. Taan sa indang tindog legally is, kuhan nga ini, continuing program. Yan. Iyan na sa indang tindog legal. Na dahil pinagkuhan kang COMELEC, dahil pinag-uyunan. Kaya nga ibaga so decision is
adverse duman sa indang grupo, both kay Governor Noel and kay Mayor G. Adverse baga, sabi kan Comelec, no pwede, senyor and senyora, dapat igo kamunin exemption. And luminaw pangani so vote buying. Yan. So, iyan ang abangan niya to. I-connectar ta na duman sa pinagasabitan na it is worthy na kaabang-abang kung anon magiging taramong kainikan Korte Suprema. Halimbawa, tumaramang Korte Suprema, tama, siguro po na Mayor G. Di gustong sabihon ka yan, sa mga maabot na eleksyon, mapupwede na sa ibang mga kandidatos na nakapwesto, pwedeng maggastos ng kwarta kan gobyerno, maski day magkuha ng exemption sa COMELEC kung igwa ng eleksyon, and pwede sindang mag-disburse ng kwarta kan gobyerno without the necessary certificate of exemption, basta mapatunayan sa nanayan, continuing project. Yan. Continuing program. So yan ang daita pa maintindihan kung uuyunan sinda kang Korte Suprema o dai. Pag inuyunan sinda, itakod ta ito so pinagasabi ta bagang stare decisis. Pag inuyunan sinda, ano man na desisyon kang Korte Suprema, nagiging parte na yan kan lay kang Pilipinas. Susunodun ta na yan sa mga masunod na kondukta ng eleksyon. Yan, tabi. Yan, kung ang desisyon kang Korte Suprema a pabor sa grupo na Mayor G, budan na Governor Noel. Pero kung bako pong pabor, yan, it is worthy to note also kung anong mangyayari sa inda. Halimbawa, tumaram ang Korte Suprema, no pwede, senyor and senyora, tama sa COMELEC na dapat ka mo maghagan ng exemption sa COMELEC ta election ban, bawal ang kuwang ka ito, paggastos ng kwarta kan gobyerno, not unless na igo ka mo ng certificate of exemption. Yan. Ano po ang mangyayari sa inda mananggan? So either way, ang desisyon, magayon po na pag-abangan niya to tabi. Dahil kita nagtataram na tama sa grupo ni Mayor G. Dahil kita nagtataran, matama sa grupo nila Congressman Pido as of now, because dahil pa kita nakakaisi kan magiging decision po kan Korte Suprema manunungod sa case at bar na iyan tabi. So iyan po sa tuyang mga kaabang-abangan. Now if ever, hindi po hypothetical lang tabi, if ever baga uyunan kan Korte Suprema so grupo na Mayor G. Di, siyempre, legal suginibo rin ng paggasto sa halimbawa. Ini, lang, hypothetical. Halimbawa, inuyunan kang Korte Suprema. Sige, daing problema nga ta continuing program ito. So, sa indong pag-disburse kan kwarta. Yan, di, sa masunod na eleksyon, so ibang mga LGUs na igwang mga incumbent candidate na nagkakandidato for re-election, iyo man ang pwedeng gibuhon ka iyan, ta igwang nga ining desisyon ang Korte Suprema. Stare decisis, yan. Ang kahira ka ini, kung maging arogan ang sitwasyon na limbawa, so mga kandidato na bako po incumbent. No. Sa insinda mako anin sintabo. Na panggastos man na limbawa, pangayuda. Yan po. So, yan mga hypothetical taman sa na kaisipan. Data pa isingani because only the justices of the Supreme Court so sa indang legal wisdom, sinda sa na nakakaisi kung anong magiging desisyon ninda manungod sa bagay na yan. So halat-halaton ta lang po tabi. And in the meantime, trabaho lang kita. Yung baga sabi nagasabi, magpasumitir kita sa birtud kan proseso kan sa tuyang leydig di sa Pilipinas, rule of law. Tayo baga nag-aabantean na pagdalagan kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Kita man with our ordinary lives, nagtatrabaho kita, nagdidiskarte, nagtuturo, si security guard, na mamanwit, naglalabada, gabo siraon dyan. So ordinary lifestyle goes on and so taririk po kan sa tuyang judicial process yaon dyan because it is the only thing that binds us peacefully. Kitang mga nasa irarom kam civil society, it is the only thing that ties us na dai magkaigoning kariribukan ang pagpasumitir niya to sa rule of law. Bako itong susadiritang interpretasyon tabi o bako itong susadiritang kagustuhan. Yan. Iyon, that is the only thing that binds, rule of law. Kaya one of the thing that binds us peacefully, kitang mga nasa civil society is, yun na nga niyan, yung pag-adhere niya to sa rule of law. Takunday kita ma-adhere ka yan,
kada bes na may mga kaso na nagluluwas, tapos adverso desisyon sa sarong grupo, makurarat kita, nabakal sa hostisya, nabakal sa Comelec, nabakal sa Korte Suprema, tabako pabor so nako anindong desisyon. Pag pabor, okay, sala po yan. We should always maintain itong pinagsabitang sobriety and so pag-obserbar niya to kan rule of law. Yan. So, yan ang sistema po kaan ha. Abang-abangon tata haloy-haloy pa mga pirang bulang. Hindi nga niya, inda ko sa nangani, pag-abot kan June 13, kung tama, balik pa sana sinda sa classroom kun baga. O, mabalik pa sana, mapuon pa sana girarekan sa indang sesyon. O, madeliberar pa sana, inda ko nga ni, kung ngunya na recess, saro yan sa pinagdeliberar ngunyan, or pag-abot kan June 13, mapaluwas na sana sinda kan desisyon. Data po sabot pa. Pwedeng pag-abot kan June 13, saka pa sana sinda matiripon, maghururong kaan, or i-schedule on a later date na data isi. Or pwede man nangunyan pinag-irestoryahan na ninda, pag-abot sa June 13, mapaluwas sa sinda ning desisyon. Data po isi. Because it is nga ni, sabi ta, we should sabi na nga ni, submit completely to the wisdom of the process and wisdom kan sa tuyang mga maestrado po sa Korte Suprema. Abangan ta po yan na permi. Magayunon po yan na pag-orestoryahan naman, whatever the decision may be, kan Korte Suprema and its effects sa tuya sa conduct of elections and political situation both digdi po sa siyudad ng Legazpi asin sa probinsya ng Albay. Oras Pilipinas, it's 9:28. An oras hatod sa Indokang. Hello world, today's a great day. To LCC, you're on your way. Where there's people and laughter, it's a place like no other. Celebrate freshness this month of May as LCC Supermarket brings you Fresh Harvest. Enjoy farm-to-market fruits and veggies to stay fit and healthy. Buy chicken leg quarter for only 135 pesos per kilo. Buy CDO Fantastic Young Pork Tocino 450 grams plus CDO Ulam Burger Regular 228 grams for only 207 pesos. Save 37 pesos. Buy Watermelon Native Champion. Save 15 pesos per kilo. Buy 2 Dutch Mill Delight 100 ml 2 packs for only 108 pesos. Buy worth 300 any Bounty Chicken, free garlic and onion. Buy Cream Dory 135 pesos per pack, save 24 pesos. Buy Frito Shoestring Fries 1 kilogram for only 145 pesos, save 10 pesos and more. Don't miss Fresh Harvest this May 11 to 17, only here at LCC Supermarket. Our best for you. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly raklakan beer and food plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21. May 15, Magayon Festival Invitational Table Tennis Tournament, Magayon Football Cup, Daragang Magayon Pageant, Pre-Planting Activity, Charity Day, and Talent Competition. Miss Magayon 2023 Screening, LGU Cultural Night, Legazpi, May 16, Daragang Magayon Pageant, Festival Attire Competition, Miss Magayon 2023 Pageant Night, May 17, Daragang Magayon Pageant, Sponsor Visit and Rehearsals, LGU Cultural Night, Tobacco, BU Night, May 18, Daragang Magayon Pageant, Sponsor Visit and Rehearsals, Hataw at Galaw sa Magayon 2023 Grand Finals, May 19, Spicy Albay 12, Redefining Classic Photography
Photography Technology. Magrapan sa Magayon. The Search for Daragang Magayon 2023 Pageant Night. May 20, Mayon 360 Ultra Marathon. First Seascape National Jigging Tournament. Spicy Albay 12. Redefining Classic Photography Technology. Magayon Festival Tennis Tournament. Albay Arts Foundation Activity. First Magayon Exotic Pet Expo. Aba Cagayon. Fashion, Lifestyle, Heritage. May 21, Hayop ang Dating 2023. Run with your dog. Magayon Festival 2023 Tennis Tournament. Championship Game. First Magayon Exotic Pet Expo. Albay Festival Street Dance Competition. Magayon Float Parade and Competition. Silyab sa Magayon Fireworks Display. Konsyertong pasasalamat Closing Concert featuring Block 9. May 26, Co-op Forum. May 27, First Excellence Award Night. Governors Awards Night. May 28, AYC Osgoose Regatta and Pilipinas Floorball Movement from May 29 to May 31. Magayon Festival 2023 presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi. Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Diarrhea, tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Han, bili lang akong beer. Yung B&B Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. 5 piso lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa.
Sakaling agad ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa 3rd Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cells. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City.
Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman, Magayon Festival Executive Committee, Co-Chairman, Board Member Melissa Abadeza, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival Executive Committee, present Daragang Magayon 2023 Coronation Night, May 19, 7 p.m. at the Albay Astrodome, with celebrity hosts Marco Gumabaw, Nicole Cordovez, with Paul Salas, Miss Philippines Earth 2023, Ilyana Marie Aduana, and Binibining Pilipinas 2022, Chelsea Fernandez. Daragang Magayon 2023 Coronation Night, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ano ito sunadang og kuduman kompadre? Binibining Pilipinas 2023. Ano so apelyido ka ito? Gary Fernandez ito ha. Maray man talagang lahi mi. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi? Lul. Kumbaga, so magiging anito so mag-grace kan occasion, mga bisita, West Pede Honor.
Chelsea Fernandez, Binibining Pilipinas 2023. Sindaman sa nagayad ang maray ako bako. Ngunyan man itusukon ha. Ay, dyan na banggi. Tres, dyan na banggi suhataw at galaw. Sinasabi ko, pulpak na naman yan. Napupuno yan pag grand finals, pero itong mga kalye 13, nakasabay na naman. Permi yan na kuhaan kalye 13. Siyam sindano. O 10. 10 na qualifiers. Diyan, bring your family. At ako so semis, yaon sana ako sa gilid-gilid man sa mga barkada baga sa PHO. Nagtimo-timo kami kan sumanggang masiramo na hilaw o so Indian Mingo. Yan. Diyan nabanggi ang tabi. Tapos pigla live mambagan sa cellphone o sa internet. Yan. Pero mas magayon na yaon po kamo duman. To feel the crowd and the electrifying spirit of the competition, hataw at galaw. Institusyon na yan sa Magayon Festival. Talagang duro-diretso po yan. Grabe ang mga nagpapartisipar yan as far as Camarines Sur. Ito, igwang yan Camarines Sur, no? Diba? Igwang Katanduanes ka to igwang Sorsogon. Ito. Ungon yan, igwa pa yan yung mga araw-kaan. Hataw at galaw, paampirang taon na po yan, tabi. Yan, dyan na alas 5:30 pa sana, pag malipot-lipot na, or alas 6, dyan na kamo, turo tambay na kamo ta. As the night goes by, nadadasok iyan na Peñaranda Park, yan na fronting sa stage na yan. Mas magayon, kung dumang kamo makatukaw sa stairways, baga, bleachers, yan. Tamas kunyan duman, mas komportable. Yan, tabi. Maray ang panahon, daining pa man na abiso, anunsyo ang pag-asa na medyo maraot na panahon. Dai po, kaya dyan na hapon, dyan na banggi sa Peñaranda Park. Katudyan sa Indo kang 97.1 OK FM. Gusto ko okay ka. Pwede na nga na ipapatent, yan na ako na yan na, para mo sa totoo lang, iyan na hataw at galaw na. Pwede na yan na ipapatent, permi na institutionalized na sa Magayon Festival. OKFM. Dahil ibang makaklamar kan araw ka na kunyan. Kumbaga, competition event sa Magayon Festival. Exclusive yan. Igon ng proprietary rights ang 97.1 OKFM. So, sa muyang sister FM station digdi sa Legazpi. Yan. Thousands ang mga pa-premium ang tabi. And good luck sa gabos na mga partisipantes. Pagkatapos naman, duman naman pa di sa Food and Beer Plaza. Glock 9 sa maabot na Domingo. Yogon moan. Duman giraray sa tarmac. Pahit. Papalaugan na ning itong ang garahe baga kulang. Yan. Duman na magarahe mismo sa runway. Very safe duman, tabi. May mga pulis na mga gwardiya kan mga bihikulos. Tanganing dain ng problema. Akomodado dumang gabos na mga bihikulong malaog sa runway. Yan. Pero siyempre ang paglaog, bigayan ta sa ruman sa ng gate na durudakula. Lalong-lalo na pagluwas, pag-urulian, expect nindo na matraffic iyan ta sa ditbaga suagi. So tarmak dakula. Pag exit nindo, pagluwas nindo, saro man sana so exit duman sa gilid so gate baga na pasiring sa may Baruroy Bagtang. Yan, bigayan po kamo diyan. Duman medyo magkakaigwa ning bottleneck. Konsa na sa buton tatabi. And expect na nindo yan, na arog ka na magiging sistema. Pero so sa sa pagparada, parking, duman na po yan tabi sa kunyan. Maakomodar gabos-gabos igoning ample safe parking area. Yan, Glock 9. Sa closing program. Suko niyan pala, siguro po ni Gigi na dila na na-disquedo paghali baga digdi sa Legazpi, okay, nakauli sindang safe. Tapos igwa naman sindang gig somewhere else diyan sa Central Luzon, na-disquedo baga. So grupo, pero nakakanta pa man, kaya lang dahil na natapos. Itong grupo ni Gigi Dilana na aksidente. Pero nakakanta pa man sa stage, kaya lang dahil na natapos so kunyan.
So gig ninda ta baka kon siyempre for health concerns para sa sigurado man na kumbaga kamugtakan ninda na diskuedo sa Gigi na Delana. So nagkonserto bagdi sa opening program, formal opening program kan Magayon Festival 2023. O diyan po kamo na pertian. Yan nabanggi naman. May mga banda diyan tabi. May Ferris wheel. Gayon mga aki pwede. Familia. So mga parama mamduman sa may stage. So familia digdi may tiangge, may mga kaung-kaunan, buda may Ferris wheel, may rides, may games. Yan. Pwede kamo diyan tabi sa Airport Road sa Airport Complex, Old Airport Complex kan Legazpi. May report na kita dyan sa luwas. Kumpadreng Jomar, good morning. What's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Posibleng saro sa mga itukdok na edipisyo sa daga na nasa prosesong babakal ngunyang kan lokal na gobyerno kan malilipot hali sa simbahang katoliko iyuan pa kung munisipyo o municipal hall. Ini pati ang nagluluwas na mga istorya di sa Banwaan kan malilipot matapos na pagaraman na nasa proseso na ang lokal na gobyerno asin ang simbahang katoliko sa pagpapabakal kan 1.4 hectares na daga kan simbahang katoliko digdi harani sa seawall kan malilipot para sa lokal na gobyerno kang naunang bita na Banwaan. Enot nang nakaulay kan DCGB News si Mayor Senon Volante sinaksabi na ang babakalong nitang daga iyo ang tutukdukan nin mga manlain-lain na mga pagrukaring kan lokal na gobyerno bagamat dahil niya man sinabi na keri baligdi sa itutukdukan bagong munisipyo pero nagpahayag ang alkalde na karo mga ngaipon na sindaning bagong municipal hall dahil lang tan municipal hall kan malilipot piot-piot na maray komparado sa mga dahilan sa ibang opisina na nasa laok kang naunambita na building. Katakot kan bagay na ini nagluluwas na ansaro sa napaghuna-huna kan ibang mga lokal na opisyales kan malilipot na pwedeng tugdukan kan panibagong municipal hall iyo ini mismong 1.4 hectare na daga na babakalon asin nasa proseso na ngunyan hali sa simbahang katoliko. Ang lokal na gobyerno kan malilipot daing iba pang daga na mabubuktakan para sa expansion kaini puwera kaining babakalo na ining daga ali sa lokal na gobyerno kan ali sa simbahang katoliko dahil ang tasuenot ng daga na pinagkaklamar kan lokal na gobyerno na parte kan Malilipot National High School iyo ang mantinido pang nakapindyente sa kaso. Sinabi kan alkalde na sa padakos na paglapwas kan panahon kan mga inoto na panahon dahil na antisipar ang pagdakula kan populasyon asin serbisyo na dapat na itaw kan lokal na gobyerno sa tawo kaya dahil nakapagpreparar nin daga na mga matutugdukan para sa araw kani mga expansion. Ang pinaka-latest deal mo niyan digdi sa simbahang katoliko nagtataon ng oportunidad para sa expansion kan serbisyo kan lokal na gobyerno kan malilipot. Kumpadring Jomar. So, iyon anso kung taman pagre-recall ko, iyon anso parte kan so na iluwas mo mabagang istorya na garigo ning exchange ning favor yung simbahan buda yung munisipyo tabi kumpadring Jomar. Correct pa de. Kung babalikan tang istorya pa de, nagkauyon ang simbahang katoliko asin ang lokal na gobyerno kan malilipot na dai na ipoporsigir kan lokal na gobyerno kan malilipot ang expropriations proceedings duman sa daga sa laog kan patio kan simbahang katoliko na natutugdukan kan rural health unit sa kondisyon na itong dagang ito pati building isusurrender na kan lokal na gobyerno sa simbahang katoliko. Yan. Ang katukal ka ito pa de,
iyo itong sadit na daga duman sa kanto manggiraray kay itong patio duman sa may likod na parte na natutugdukan man kan senior citizens building sa dayuton man lang ito pade asing natutugdukan kan barangay hall kan barangay 5 kung ikukumparar duman sa building na kan rural health unit na dakula ang kantidad na isusurrender itatao na kan lokal na gobyerno sa simbahan. Yeah. Dahilan pa dita dakula sa kantidad kan building sa ditma sana itong pigahagad na daga duman sa puro na presenteng natutugdukan nga ikang enot na mga nasabi ko na mga serbisyo o edipisyo. Dahilan ta sa ditman lang naghagad pa din kariyo ang lokal na gobyerno na akwera kayan ipabakal nindo sa mo so daga nindo ho duman sa may portion kan daga duman sa may city ho seawall. Yan. So parte kang condition ito pa de. Kumbaga, dahil man makukompensate, ito tadakulaon sa presyo kan building na magagamit na kan simbahang Katoliko kung anong gusto nilang gamiton duman sa rural health unit na dati, katuka lang kisadik na daga na libre duman sa may kataning man sa naka ito, ang kadagdagan na kondisyon, papakalan sa munisipyo kidaka na matutugdukan kan ibang mga building. Iyon na inang ganyan. So offshoot, iyon na subareta mo pa rin nakatukod dyan na nasa process na ongoing na itong na target man na daga na i-offset man duman sa kadakulaan man na daga na itatao na sa nakan gobyerno sa simbahan sa laog kan patio. Tama pa din. Yan, di ongoing na dyan sa may seawall. Itong babakalon na yan man kan lokal na gobyerno, propriedad na mismo kan simbahan man dyan sa may seawall over. Iyo tabi pa di kabasan na yan pa de, kabasan iyan nababakalo na yan. Very good. So duman sa napag-urulayan pa de, tatawan pa man nakahagad pa ang lokal na gobyerno ning 2 taon. Oho. Pagkatapos ka magka-parakalan na magka-transfer of property. Oo. At least 2 taon ngayon, pagkamitin mo na sa rural health unit, yan. taday pa man kaming mabakalyuhan kayan. Yes, very good. Okay, so iyon na, na turo-turo good na sa istorya, iguana ning may ganap na, kumbaga may ganap na, o yan na. Dahil na mahaloy, maturugdok na yan yung edipisyo Roger Rondat pa din. Sige. Roger Rondat. Yan pa rin, Bareta, Jomar Vian, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya. Follow-up report. Hali dyan sa Malilipot Albay. Mabuelta po ang programa pero mabareta muna si Angel Mustasa din may mga hanap buhay kita. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Bara
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis ang alas 10. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pag-aadalanin marhay kan Department of Agriculture Philippines o DA an mas marhay asin kontrolado na pag-import nin sibuyas sa nasyon sa tao kan pagtaas kan presyo kainisa sa udan. Sinabi kan ahensya na pwedeng umabot sana sa 22,000 metriko tonelada ang import volume kan sibuyas sa nasyon, nakatumbas din sa rong bulan na supply. Kasunod kay ni padagos ang koordinasyon kan DA sa mga lokal na gobyerno tanganing aksyonan ang pagmanipula sa presyo kan sibuyas na sangunyan nasa 160 pesos sagud 200 pesos kada kilo, sa pulang sibuyas mantang 150 pesos sagud 200 pesos naman sa puting sibuyas. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in 2 litro. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Maugmang iprinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ng liwanag asin musika. Tampok ang inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwa. Salamat man po duman sa mga nagpapaabot ni reaksyon, partisipasyon man sa samuyang comment section po sa DCGB News Online. Appreciated much man po na sasakayan manindo asin na-appreciate man the way I handle
ang pagdalagan kan mga istorya issues digdi po sa satuyang palibot. Salamat din maray tabi sa nagpapaabot manin pag susuporta. Ano tabi? Duwang sunod na report nasa linya. Kumpadreng Al Armario, Kumpadreng Al, Diyos marhain Al daw. Naputol. Kumpadreng Al, hello. Yan, sandali, connectar muna natin. And anong advice pading Nald? Kung na rin nagmainot, pading Al o pading Jimmy? Pading Al na muna. Kumpadreng Al, we try our line. Pading Al, go ahead. Good morning. Wala, hindi nakakapasok ang audio. Sige, we'll get back to you tabi pading Al. Mantang pigaayos ang ang linya dyan sa imong location. Salamat po duman sa mga nagpaabot man ning pag-apresyar the way kung paano niya to pigdadara ang istorya na dapat na madangog man po nindo sa programa man na Tingog Kan Banwaan. Salamat po sa mga nagpaabot man nin reaksyon. Pading Al, bebeltadahan mi kata ang linya muna ni Kumpadeng Jimmy ang sa mo yang naikonektar nin maray. Kumpadeng Jimmy, Chief Jim, good morning. Yes, salamat Abi Pading. Marinaga, sinirip niya tungo digdi sa Barangay Salvacion and Compound kung saan kan panahon ni dating Gobernador Al Francis Vichara, igwadig dinin mahiwas na Lothian Provincial Government. Tapos pinatinduganin ang plano ko na kayo ni Operation Center, Kanapsimo. Digdi mabalyo si Sir Cedric Day, palit dyan sa Apsimo, Salbay. Saro pa digdi, impounding area para sa provincial traffic safety. Kambal-kambal kunta sinda digdi ni Sir Cedric tapos si Sir Narek Mendoza. Nakukudal na iningon yan pare. So lilipatan kan Apsimo. Dapat post duwang eskalon Yes, oo. Originalmente na planong gibuho na operation center. Oo. Kada bis na iguanin mga kalamidad, digdi na ang sentro. Sa hampangan kay ni, so gulping mga trucks, mga nagkadara ko pa nil TFRB, bus, iba-ibang lunadan. Tarambak digdi tabi pa di. Dahil na yan pikiklaim Kumpadring Jimmy ta mas mahal so multa lalo na sa LTO. Kaya pipabayaan na sana yan dyan kan mga may sa diri minabarakal na sana nin panibago unit ma-reapply sinda. Kaysa mamulta. Pagkatapos, iyan nasaro na building dyan na kulor puti na pigtatrabaho baga may pinturang blue pa, kombinasyon. Dyan na itatransfer so Health and Emergency Management System, yung HEMS, yung mga paramedics. Yan. Basta so may kinaraman sa mga responde and monitoring sa mga kalukalidad, digdi na. And so PIDEA Region 5 dyan na daa. Oo. Kunyan sa pag-umbig niya to, ini pala ang LTFRB dahil manin sa diring impounding area tamala nakigamit man sa nadigday. Correct. Kaya araw ka na nangyari. Kadakol na dyan. Kunyan mauto na. Oo. Wala pa na oras ining mga bihikulo digday may mga suggestion natatanay pa din i-auction lugod sa pagparasararayon digday. Tapos naman gagawin sa lampas na sa reglamentary period talo yun Iyo kadakol man agad dyan may mga aircon bus dyan may mga truck mangibay pa kundi pinabayaan na kan may sa dirita magugulpi gani sa bulta buda tama ito na i-auction kung pwede kung allowed by the procedure and law kan LTFRB. Question saying dahil naman nga kung si Sen Anil TFRB Director. Ubuda ang LTO. Yun ang mga na-discover niya to digday. And halimbawa gamito na inikang provincial government in kaso sa ini tatarambak. Yan. Basically, bako yan poder kang probinsya sa LTFRB yan buda sa LTO. Taan ba? So violasyon kan sa mga regulasyones kang LTO. Para nakigamit digdi istambakan. Iyo. Ingon niya sa administrasyon ni Gobernador Greg Slagman ay masabutan niya to kung ano ng mga plano sa mga puturong maabot digdi sa mga building na ni. Kung the same kan plano ka ito ni Gobernador Vichara. And ano nang yan ang magiging disposition kaning kaso ining mga yaraw digdi ng raya kaya na mga
maniba-ibang klaseng lunadahan. Yan na kuan, diretso yan kumpadre. Sige nga ipatrabaho mo na pakudal ta talagang may budget yan. May kudal na tapos lagi, may mga nagtatrabaho talaga ongoing. Diretso yan put mo pag natapos so hems na ang ibubugtak diyan. Tubagal sa mga paramedics kang Kapitolyo. Tapos yaw na diyan so motor pool kan Kapitolyo. Igo na diyan na tigihirahi bagang mga bihikulo kan Kapitolyo. Diyan na ang fleet of cars, ang maintenance and repair ninda tabi kang Capitol. May iwasan lugar. As in ining so tinampong pasiring sa unemi sigaruyan pamitisan kan bulkan. Berti kung kireta kan dati rugado ng tinampo ni lubak karararo mo lang kalot. Yes. Pero mo tranquilo na tabi pa de although mauro alpog pa dai pa man masyado kahit tapos ini malpog pa dai pa nagkakariligan. Pero once na nagkatapos ini dabis naman ini pare na additional na mga pagrugaring na mga opisina kan provincial government kan Albay. Sa likod sa dabagan kan eskwelahan. Yan. Elementary school kan Salvacion. Pagkatapos sampangan may bulaluhan diyan na puwerte. Yan, kan eskwelahan. Yan hindi kinagatagal. Nag-sideline na. Para mo ba yan? Pati bakalan kisira duman sa... Ano ba yan? Ano ka? Parte kan trabaho ta yan. Nag-recruit ng mga lugar. Aramong, dahil ba ni Aram? Langya ka. Alis ka man talaga pa niya. Nakakadala ko. Dahil ka makakadulandig sa mga CCTV. Langya ka. Yan, tabi pa rin mga nagkaka-informasyon. Jimmy na salita din si Jimmy News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa istorya hali dyan sa luwas. Tulong surunod na impormasyon bago kita mag-wind up po niyan man na Huwebes. Okay na linya ni kumpadreng Al. Sige, okay na. Kumpadreng Al, we try. Go ahead. Good morning. Yes, good morning tabi. Pade obligasyon kan mga magurang na turuan ng God an mga aki sa sa Diyos. Iyan ang mensahe kan mga kapadian sa usong-usong niya na mga pabunyagan dahil sa sunod-sunod man na mga piyestahan sa barangay padi. Digdi sa tuyang palibot. Ngunyan desperas naman digdi sa sitio San Jose. Kan barangay Maslog. Dangan dyan man sa crossing. Kan barangay Humapon, kinaboy na mata. Yan. Desperas man ngunyan. Ang bareta ko, may pabunyagan si Boy sa aga. Sa agaan, encontrada. Yan. Kaya si Father Rex Arjona, ang koraparo ko digdi sa apat na mga barangay kan Legazpi, Taysan, Maslog, Humapon and Mariawa. Busy pirmi sa mga araw kaning okasyon. Pero saroan na pikatawanin doon sa mensahe, lalo na ni Father Rex, na dapat sa sarong magurang, turuan ang God na magsadyos sa mga aki. Tapira dulos Venus ngunyan, pag dodarakula na mga aki, mga teenager na, an iba na talagang okadaklan, garo nadadivert naman sa mga hilig, lalo na sa social media, an pagsimba, lingaw na yan. Kung igwaman, nagkakapira sa na yan, and kung minsan, nasa magurang man. Kaso magurang nga ni magsimba lamang pag Domingo o maski once a week sa indang schedule. Pero negative dahil mo magkakairaling yan. Magkakairaling mo sana kung may mga okasyon, bunyagan, kasalan, kung ano pa mga kumpil. Yan. Lubong. Kunuro di malasa, lubong. Lubong, Mario. Yun na sana. Kaya ang siring na kapabayaan man kan magurang, kung minsan na-adapter yan kan aki, dahil sa pagkukulang mismo kan magurang. Kaya yan sa mga maaro ka na bunyagan, yung padago sa pigatawanin doon, kan mga kapadian, lalo na digdi sa parokya kan Taysan. Roger. Yan pa rin, informasyon pa digdi sa South kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al, dyan sa Bareta man, sa South District kan Legazpi. Ans, what's happening man? Good morning, Ans. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga prantabay.
sa mga nagdagman niya tong bareta, siniguro ngunyan ka na Provincial Education Department kan na gobyerno provincial kan Albay na mas mapahiwason paninda sa indang programa o kaya scholarship program para sa mga estudyanteng nagkakaigwa o nagkakuanin medical related courses digdi sa mga isla na barangay kan na probinsya. Ini an sinabi ni Dr. Cham Zuniga ang pamayokan na sambitan ng departamento kung saan kaibahan sa mga pagtatawan ninda ng scholarship. Iyoan may kursong pharmacy, nursing, nutritionist, dietitian, midwifery, asin ng Doctor of Medicine. Sa presente, sigun kay Zuniga, igwa na sindanin 25 na mga scholars kainigikan sa San Miguel, Cagraray, asin Banwaan, Cadraporapo, alagad pighinguan ninda na mas papadakol pa ini, urog pangdakol ngunyan na mga Albayano, lalo na ining mga nasa islang barangay na nagpamawot na makalaog sa medisina. Ang pahayag ni Zuniga sa iyang sinabi, kung saan nagtatao siya ni asigurasyon na talagang tututukan manindaan bagay na ini asin kasabay sa scholarship program na ini na pagtaon in tuition fee, transportation asin boarding allowance asin kun makaabot pa sa makagraduar sinda matabang pa para magkaigwa ni board makabayad ang mga ini sa board exam fee na pigahagad sa mga estudyante. Roger. And tabi Sir Pio ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya hali man dyan sa Kapitolyo Provincial. Saro pang report bago kita mag-bye-bye para mentras. Joshua, good morning. What's happening man? Yes, good morning sa Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag na bareta, nasa pagpreparar man ngunyan ang Philippine Fiber Industry Authority o PhilFIDA para maipasabot sa gamos na abaka farmers ang mga dapat gibuhon sa ng malikayan ang posibleng negatibong epekto kan papaabot na El Nino sa sektor o industriya kan abaka digdi sa Rehiyon Bicol. Dara kay ni nagpalawas din memorandum si PhilFIDA o IC Regional Director Mary Ann Molina na tigdirihiran ang gabos ng mga provincial fiber officers kan rehiyon na magkondusir din information dissemination para sa mga abaka farmers. May kinaaraman ini sa mga paagi na pwedeng gibuhon ngani dahil masyadong maapektaran kang grabing tag-init. Susog sa direktiba ni Molina, pinagpapagiromdom ang mga abaka farmers kan mulching, kan mga abaka plants ngunyan na tag-init. Siring na likaya na muna ang underbrushing asin ang pagputol sa mga alang na dahon. Iwasan muna ang pagbugtak ng fertilizer, magtap ng irrigation water kung ligwa. Magtunan muna ng mga cover crops siring sa kamote asin iba pa asin panghuri kung may pagkakataon mag-coordinar sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para sa maninigong insurance. Sigun kay Molina, saroan abaka sa posibleng maapektaran kan El Nino. Alagad kung makasunod ang mga paraoma kan mga tamang paagi, malilikayan ng GAD ang mga negatibong epekto kan sobrang tag-init. Sigun kay Molina, bako magayon sa mga abaka ang sobrang pagka-dry kan daga dahilan ta mas magayon ang talubo kay ni sa daga na medyo may moisture. Mientras tanto, sinabi pa ni Molina na importanteng marahay na magpangatamanan ang industriya kan abaka digdi sa Rehiyon Bicol dahilan ta nasa 33.5% din abaka ang nagkontribuyar kan Bicol region sa bilog na nasyon. Kung maapektaran sirtiyo na baka digdi sa rehiyon, posible na dakula man ang epekto kay ni pag-abot sa produksyon as in supply sa national level. Kung kaya sa ibong nalado, ang abaka iyo man ang ikaduwa sa konsideradong permanent crop kan Rehiyon Bicol, sunod ini sa industriya kanyog, asin sigun kay Molina, abaka ang taruman sa drivers kan pagtalubo kan ekonomiya kan Bicol region. Roger. Yan man tabi Sir Pio, mga dagdag tapang impormasyon alay sa Philippine Fiber Development Industry o Fiber Industry Authority o PhilFIDA para may pasabot sa mga abaka farmers. Just Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali man dyan sa PhilFIDA. Mga follow-up kan mga dapat niya itong maisya na informasyon sa man iba-ibang sektores. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat po kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez. Tulos na masunod man, News Director Mar de la Salamat and amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Let's go, let's make it
Blue Mojito, now in new cool litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tabo. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan